Cä yɛ ner yɛn nɛy ri naath gua̱thni diaal ɛn ta̱yɛ thi̱n bä yɛ jiök wec nuɔɔrä mɛn gɔaa. Ɛ ɣän ɛ ŋuɔ̱lɛ kä cäŋ kä 22 kä pay in bärɔwdiɛn ruɔ̱n 2026. Ɛ ɣän ɛ guɛy jɛ mɛn bä la̱r yɛ. Rathal ɛmɛ mɛ wëë kä yɛn ji̱ ro̱o̱l naath diaal. Min bia ŋa̱c. Ɛ ɣän ɛ bia ŋa̱c ɛn ɣöö i̱ neen wä 72 tha̱a̱ tin ca ka̱m jiɛc Salva Kiir rɛy Uganda. Bia ŋa̱c ɛn ɣöö rathal ɛ min naan ɛ min ca mat piny ɛ ji̱ thuɔɔc yiëë. Ko̱o̱ŋ walɛ mä yan rɔ̱ɔ̱dan thiec kɛ min ci tuɔɔk kä Junub Thudan. Ɛn ëë da̱a̱kɛ wec ɛ li̱meer mëëdan. Kä ɣöö yuɛ Junub cuɛ jakä iklim ni da̱ŋ diɔ̱k. Guɛyä jɛ riɛk in yi tuɔɔk nhiamdan ɛn walɛ. Lenyɛ riɛk ëëdan ëë da̱a̱kɛ wec ɛ li̱meeri. Ko̱n täämɛ mi canɛ wee thiec ni rɔ̱ɔ̱dan. Denɛ kɛ jieen ɣöö kɛn run ti 74 te i̱ Junubin te i̱ a tɛɛr kɛ ko̱r kɛ ɣöö bikɛ te wei. Kä nɛy diaal ëë kɔn dee ci li̱w. Mäni ɛ go̱o̱rnɛ ɛn jɛn ci tuɔɔk nhiamdan ɛn walɛ mɛ. Guɛyä jɛ kä nɛy diaal ëë kɔn dee li̱w lɔɔrä baaŋ. Ko̱o̱ŋ walɛ gaat cua da̱a̱k kä Anyanya 1. Thilɛ mɛ a jiääkɛn kä kumɛ SPLM. Gaat cua da̱a̱k kä Anyanya 2. Thilɛ mɛ a jiääkɛn kä kumɛ SPLM. Gaat cua da̱a̱k kä SPLM. Thilɛ mɛ a jiääk bä kɛn kä kumɛ SPLM. Min lot ɣöö ɛn ëë tɛ̈rnɛ kɛn liɛw. Mä cɛ bä tuɔɔk ɛn walɛ ɛn ɣöö dee kumɛ dee di̱i̱ru ɛ thok duëël kɛɛl ɛ wur kɛɛl kɛnɛ ciɛ mani. Dee wec kɛn liɛw dee dä dee yio̱w tëë kɔn ëë denɛ kulɛ lär kɛ wec. Ɛn kɛn tin dee no̱o̱n ɛmäc dee däkä caap. Kɛ ɣöö ladhim bi nɛy diaal ba rɔ̱diɛn thuk kɛ näk. Ɛ ɣän ɛ guɛy jɛ ɛn garaar in ca naŋ ɛ ji̱ thuɔɔc yiëë min ca ka̱m kumɛ Uganda. Ciekɛ min ci gat Museveni cɛ gɔ̱r kä WikiLeaks. Ɛn ɣöö yiëë kɛ kec keci kɛ to̱ri̱t kɛ kɛn ŋuɔ̱th tɔ diaal ɔ. Ɛ cäŋ kä rɛy Jubɛ ni la̱t ɛn nɛnɛ. Biɛ ŋa̱c ɛn ɣöö mi ca yɔ̱n ni wi̱cu ladhim bi tɛɛth. Ɛn in ci tuɔɔk bɛ Jubɛ naŋ kɛ kɔɔr gua̱th ma benä. Kɛ ɣöö ruany ca la̱r ji̱ thuɔɔc yiëë min ca la̱r Uganda. Ɛn ɣöö wec thilɛ ram bi nyieny ji̱ thi̱n. Gɔaa ni ɣöö tuɔɔk ko̱r bi ji̱ Bahr el Ghazal bikɛ wä dhɔriɛn. Bi ji̱ Aali Ni̱i̱l bikɛ wä dhɔriɛn. Kɔn ji̱ thuɔɔc yiëë bakɔ ji̱ Uganda. Guɛcä jɛ ɛ ruac mi cä kɛ nɛnɛ. Ca la̱r cäŋ i̱ kɛ sɛn 94 ɛ Biciir. Ɛn ɣöö Junub Thudan mä ca dä kɛ gua̱th da̱ŋ diɔ̱k. Ca i̱ thuɔɔc yiëë ca ka̱m Uganda. Ca Bahr el Ghazal ca ka̱m Congo kɛnɛ Central Africa. Kɔn Thudanin ca kɔ ka̱m Aali Ni̱i̱l. Cɛ wee warɛgadɛ cɛ dee niɛɛn kä Gäthär Jomori dee yɛ tha̱a̱ny ladhim. Kɛ ɣöö kɔn ji̱ Thudan go̱o̱r kɔn Aali Ni̱i̱l. Ɛ ɣän a walɛ min bä la̱r yɛn ji̱ ro̱o̱l naath. Ɛn muɔtamar ëë ca dol kä Jubɛ ɛ Dɛŋ Wuɔl. Nyuuthɛ jɛ ɛn ɣöö dowla cɛ thuɔ̱ɔ̱. Ɛn ɣöö cuɔ nuɔɔri rol kä cuɔ kä jiö yiɛn. Ko̱r ëë canɛ tɛɛr cɛ thuɔ̱ɔ̱. Kɛn jiökɛ näkɛ ɛn ɣöö ladhim wiaa kä cië muɔɔri. Kuɛ wä nyuur ɛ la ro̱l naath kɛ wiaa nyuur ɛ la jiaal ɛ Ni̱i̱l. Bia ram mi go̱o̱r yɛ bia lɛ wä cɔl. Ɛ ɣän a walɛ bia ŋa̱c ɛn ɣöö ci ro̱l naath mi wä ko̱r inan wëë tuɔɔk. Kɛ ɣöö gat Muthebeni kɛnɛ ndieydɛ kɛn ya̱a̱ŋ kɔaani ba bi kuäär ni Jubɛ kɛn bi ram ɛ wä dhɔriɛn. Ɛ ɣän i̱ yɛn nɛy ri naath bia rɔ rialikä kɛ ɣöö tin kɔn tin ci Kuoth kɛ da̱a̱ ɛn ɣöö ladhim dee nɛy ri ca̱a̱r dee ɣöö ri yiëëdiɛn dee jiäk kɛ ɣöö nëë canɛ tɛɛr. Cɛ ben ɛ lɔ̱a̱r ɛn walɛ ti rɛy Salva Kiir kɛnɛ Riek Machar kɛ Wani Igga kɛ Kuɔl Manyaŋ kɛ Daniel Wet Akot. Ladhim ca dä ni kua Junub kärɔɔdiɛn. Cieŋ Junub mëë ci mathakin nä ci kuakiɛn cam cikɛ jakä ŋa̱c ɛn walɛ cɛ thil nhiamdan. Ɛ ɣän ɛ yɛn bia rɔɔdu rialikä kɛ ɣöö cɛ la̱r yɛ kɛ pätärɛ mi bäär. Ɛn ɣöö gɔɔy in ba jiä ɛ nɛy diaal. Ba nuɔɔr jiɛ ɛn ɣöö ladhim kärɛ mua̱a̱lkɛ kärɛ kɛ yiath piny. Ɛ ɣän ɛ walɛ nɛy ri naath nuɔɔr cɛ wet ɛ Thudan cɛ joc. Nuɔɔr cɛ Turki kɛnɛ Mithir cɛ joc. Nuɔɔr cɛ Ithlami min ci Cumal Bar Gadhal naŋ, ci Abiɛy naŋ, ci Mänyɛ naŋ kä Tɛ̈t, ci Abiɛlaŋ naŋ kä Ja̱a̱ŋ. Abiɛlaŋ tha̱a̱ŋ nath wäkɛ kä Ithlami kɛ cual bɛɛl kuɛykɛ mamɛt ɛ kɛn. Ci nuɔɔr in bum ladhim cɛ rɔ yiath piny kɛ ɣöö ciɛ nuɔɔr mi mɛɛrkɛ kɛ lɔaar. Ɛ nuɔɔr mi ŋäc tëkdɛ, ɛ nuɔɔr mi ŋäc ta̱a̱ Ɛn walɛ Mayɔm kɛnɛ dhɔr in la cɔalä Bentiu kä Lëë guɛcä jɛ Muthliminkiɛn kɛ nɛy da̱ŋ wäl tëë kɔn tëë go̱o̱r ɣän ɛ wä dhɛ̈ɛ̈p kä Jalap tin te tuut rɛydiɛn. Ɛ ɣän ɛ yɛn bia rɔɔdun liak ɛn ɣöö nuɔɔr thilɛ mi ciɛ tuat. Ɛ ɣän ɛ yɛn nɛy ri naath ro̱l naath Defense Force bia rɔɔdun rialikä ɛn ɣöö bia te jiɛn mi wä Uganda kɛnɛ Ja̱a̱ŋ mi wa ko̱r to̱ guɛcä jɛ banɛ jiaal ɛ Ni̱i̱l diaal banɛ kɛ nyuɔɔr piny kä ɣöö kɛn bikɛ a ji̱ ro̱l naath ram mi wä rɔ mat kɔn. Ɛ ɣän ɛ nɛy ri ŋɔw bia rɔɔdun liak bi Ga̱a̱c Kɔŋ bɛ te kɛɛl kɛ yɛn ni ciaŋ. Ama cäŋ kɛɛl wä cok rɔn.